Miloš Crnjanski je srpski pisac koji je živeo u 20. veku. Rođen je u jednom mestu koje se zove Čongrad, to je današnja Mađarska, a umro je u Beogradu. Istakao se kao pesnik, esejista, dramski pisac, romansijer i kritičar. Bio je učesnik Prvog svetskog rata. Rat je na Crnjanskog ostavio dubok trag i odrazio se u njegovom stvaralaštvu. Njegova najznačajnija dela su zbirke pesama Lirika i take, poema Stražilovo, kratak lirski roman Dnevnik o Čarnojeviću, putopisi Ljubav u Toskani, pisma iz Pariza, romani Seobe i roman o Londonu. Za razumevanje putopisne reportaže sa krfa Miloša Crnjanskog, koja nosi naslov Naša nebesa, najpre da se podsjetimo nekih osnovnih istorijskih znanja iz perioda Prvog svetskog rata i srpske Golgote. Naime, u septembru 1915. godine Srbiju je, pored Austrije, napala i Nemačka, a pridružila im se i Bugarska. Srpska vojska se povlačila prema jugu, prema Grčkoj i Solunu. Ali kako su joj Bugari presekli odstupnicu preko Makedonije, Srbi su bili prinuđeni da se opredele za najgoru varijantu, povlačenje preko crnogorskih i albanskih gudura prema Jadranskom moru. S vojskom su se povlačili narod, vlada, stari kralj Petar. Nošeni su državna arhiva, dragocenosti i nacionalne relikvije. Zbog ogromnih stradanja i gubitaka u ljudstvu, negde oko 150.000, ovaj se pohod naziva i albanskom Golgotom srpskog naroda. U tom presudnom trenutku crnogorska vojska, štiteći srpsku odstupnicu, izvojevala je veliku pobedu na Mojkovcu, na Badnji dan i Božić 1916. godine i potpuno zaustavila austrijsko nadiranje prema istoku, čiji je cilj bio potpuno uništenje srpske vojske. Stradanje vojske i naroda nastavilo se i posle izlaska na albansku obalu Jadranskog mora, jer su zapadni saveznici oklevali da ih prihvate i tek na energičnu intervenciju ruskog cara Nikole II, koji je zapretio izlaskom Rusije iz rata, organizovan je prevoz izbeglica na grčko ostrvo Krf. Ali ni tu nije prestalo stradanje. Iscrpljeni ljudi umirali su u masama, tako da nije bilo moguće da se sahranjuju. Umesto toga, leševi su bacani u more, pored ostrvca Vido, u čuvenu plavu grobnicu, koja je, zahvaljujući istoimenoj pesmi Milutina Bojića, prerasla u metaforu naše istorije. Miloš Crnjanski, Naša nebesa. Krf, plava grobnica. Varoš Krf pojavljuje se pred lađom kao kakva stara venecijanska tvrđava. Njene zidine sačuvale su staru boju, bedeme, šančeve i kule. U širokom pristaništu Krfkom ne pristaju lađe uz obalu, već se usidre daleko od obale na koje se vide prljave i uzane ulice, strašan nered i kafanski stolovi, svud pod drvećem nasred puta. Jedna divlja i teatralna masa ribara, veslača i nosača jurne svojim lakim čunovima na brod po putnike. Crne se kao đavali, a zubi im blešte. Drpaju, kidaju, otimaju, halakaju, ciče, dreče, jauču, vrište, sve zbog nekoliko drahmi. Na zgradi našeg konzulata, gde je pre bio nemački, dižu državnu zastavu za pozdrav. Odatle je božanstven vidik na vanredno more. Sav herojski pejzaž se vidi između divnih ruža i brda maslina. Rumeni se Epir, ostrva, a ribari zagazili u plićake za mreže. Daleko dole, u Jonskom moru, plavetnilo. Na vrhu vrta, gorostasni bronzani kip Ahila, divan i snažan, visok nekoliko metara. More se preliva iz plavog u zeleno. U njemu plove čitave zemlje, a vidik je ogroman.
Nebo od sunčanja prelazi iz bistre plave boje u srebrnu, a more u rumenu kao vino. Dole, ispod dvora, u zgradama za osoblje, bile su 1916. godine bolnice kojih se mnogi sećaju. Uzduž i popreko, krv je zasejan našim grobovima. Posle nekoliko dana oni se čine bezbrojni, kao da ih ima pod svakom maslinom i svakom stenom. Imena na krstačama uvek se ponavljaju. Pod humkama leže bezbrojni Jovanovići, Kostići, Ristići, Ilići, Simići i to još više užasava. Prođe li se iz Krfa sa istočne obale na zapadu do Jonskog mora u dužini od 76 km, sve češća groblja srpske vojske, pukova i divizija jednako se ponavljaju. Liče sasvim na naša seoska groblja, mirna i zarasla travom. Čim se izađe iz varoši Krfa, kraj rečice Potamosa, kraj logora 10. puka, pod bregom gde behu smešteni starci i poslednja odbrana više crkve, vide se 2 groba. Selo se tek budi, magarci riču, babe raznose velike tovare na leđima. Izgleda kao da smo negde u opisu Don Kihota. Koze se veru po kućama, svet spava u avlijama, ispod venecijanskih tremova. Penjemo se na brdo, zaraslo u šume narandža, čempresa, gustih i beskrajnih kao naše šljivici. Kakva radost u tuđini. Susresti iznenada jedan ogroman stari orah. Od sela Kravacule sve do mora spuštaju se šume narandža, među ogromnim maslinama kojih ima prastarih. Među kaktusima vidi se dole more, mala Epira. I tu, u tim plodnim šumama maslina, u pejzažu koji sasvim liči na dalmatinske, leže oni sa Uba, Morave, Đetinje, tvrdi i zanemeli zauvek. Kraj Barovitog mora, ispod sela Kondokali, zarasla loza i tu, na jednom brežuljku, opet 2 groba, ispod kukuruza. Krv je zapuštena bašta što pliva sa našim grobljima po moru. On se pojavljuje iz vode, u magli zore, kao stari jedan pozorišni vrt. Toliko su njegovi zidovi romantični i zarasli u bršljan, čempres i leandre. Tragedija Srbije završila se na ovom ostrvu teatralno i užasno, kao najpatetičnija mesta u ratovima grčkih historičara. Da smo za naše mrtve po svetu svećom tražili izloženije, vidnije mesto za groblje, ne bismo ga našli. Toliko je taj Krf javno mesto na putu od zapada ka Aziji. Opšti vrt u koji svaki zalazi da se odmori. Sve lađe koje pređu Sredozemno more svraćaju na Krf. Nebrojeni stranci svih država prolaze tim ostrvom na putu svom za Egipat, Indiju, za Rusiju i Zapad. U pristaništu ih dočekuje ostrvo mrtvih, ostrvo Vido sa najstrašnijim grobljem namučene Srbije. To groblje postaće tako vidno kao spomenik slobode pri ulazu u luku Njujorka, poznato kao baterije Gibraltara, jer je čudno izloženo na vidik svim narodima i brodovima. Naše groblje na njemu, sa crnim arbanaškim planinama u zaleđu, pustim kao pakao, plavim dnom mora, grobnice u kojoj leže hiljade naših vojničkih kostura, mogli bi glasno da kazuju ime Srbije na svim jezicima. Više nego onih 10.000 Helena što unakrs pobiše Persiju ti vojnici na moru, pričali bi o jednoj večnoj, najzemaljskoj Srbiji. Groblje na Krfu i ostrvo Vido na vidik celom svetu i svim brodovima. Na njima počiva jedna divna i ohola, kao arhangeo svetla, nepomična i neprolazna nadzemaljska Srbija.